Ipalamente ithi ukugxekwa kokunyuswa kwemivuzo yamagosa aseburhulumenteni ngo-3% akufanelekanga kwaye akunasihlahla. Lo chatha uphunyezwe ebutsheni balenyanga nguMongameli Cyril Ramaphosa emva kwengcebiso yikomishoni ezimeleyo ejongene nemivuzo yamagosa karhulumente. Ipalamente ithi le komishoni ijonge zonke iinkalo ngelixa icebisa ufunqu kwimivuzo. Ipalamente ithi kwagqityelwa ukwenyuswa kwemivuzo yabameli boluntu abanjengabaphathiswa, amalungu epalamente kazwelonke kunye namaphondo kwiminyaka emithathu edlulileyo ngo-2.8%. Ithi oku kwenyuswa kwemivuzo kuhlangabezana neqondo lokwenyuka nokwehla kwamaxabiso ezinto elifikelele kwisiqingatha sesithandathu ekhulwini kwinyanga ephelileyo nelilelona lakhe laphezulu kwiminyaka emihlanu, nto leyo ebangele ukwehla kwamandla okuthenga. We are not defending their increase or their income precisely because members do not determine their own salaries or salary increases. Therefore, they cannot defend that which they did not determine. What we are saying is that any debate on the MP's remuneration ought to be based on fact. Eli ziko lithi xa kuthelekiswa nemivuzo yabasebenzi becandelo likawonke-wonke, amalungu epalamente amkela kwisigaba sabaphathi abasezantsi. Abagxeki bokwenyuswa kwale mivuzo bathi oku kuyadanisa xa kujongwa ifuthe longquzulwano phakathi kweRussia neUkraine, iqondo eliphezulu lentswela-ngqesho kunye nefuthe lokuncitshiswa kweentshukumo ngenxa ye-COVID-19 kwezoqoqosho. The salary increases are, in our view, regrettable and insensitive to the many poor people that live in South Africa and who are far less able to absorb the increased costs of living. Ipalamente ithi iyaqonda ukuba umbandela wemivuzo yamalungu epalamente kazwelonke kunye namaphondo idala intetha kuba yenziwa esidlangalaleni. Ndingulula Mamatya weendaba ze